Piče aj fara pod do piče. Dneska podmenujem, boha aj farára, ty. Boha za 15 minút do piči. A neser. Nech ide do piče, kokot jebli. Ani zdeluje, len kameň priložím a ide do piče. Neostalo z hospody. Drž piču aj ty. Ja nesmrdí, ja nebudem dopojesť to tak, do piče ide to obidva do luftu. Krista vám jebem. Boha tam pojebaného. Dívaj sa, len takto len, a keď kopnem, tak ide do piče. Ešte nekopem. To ti čo robí? Ja ho podám, len keď jebnem tajeto, tak bude podatý do piče. No a vy sa silníku. A vy do piče tam a neserte do Boha, to tu rozjebem všetko tu. Drž hubu aj ty. Od hovna! Áno, padnú kokot na mňa, 120 kilový. To je kokot. Kto mi dá, kurva? Tak sa nepýtuj do piče tam. Sa drž piču. Boha, lebo... To utrtka, nie, Bohu prísam. No tak nepičuj. Není kokot. Moje foty daj krásku piču. Pod prsenka máš jednotku, dvojku, trojku, nie. Aj pätku, lebo desinu. A cecky sú cecky. Máš do ruky, alebo do ruky si naser, keď nemáš do ruky. To má na bruchu, môže ísť do piče. To musí byť stojak cecek, nie. Parádny. Do piči udar hrom. Boha bohového. Piča zvadla. Celá papula má svrb. Boha, ty musím mať piču jak zase den sokolum prasa. Taký to mám malý na rúk, očúvať, 15 dekov má. Boha, jen to malo pol kila do piči. Do piče! Boha, zmizni do piče, u manecer.